Hakha an holh kho tuk. Nan dam seh. Kan dam. Kan i lawm ve. Nan siang kha. Ai mu ti kha. An ra lo sual lai ma ti tu ka phan a um. Mizo ma? Oh. An ra ko lai. Cun sia tha te than hna an si tha si tha an si. Si tha an si te. Taluk si bang mai tel lo. Hai thu ai lo bang bang si tu. Cun an ra ko lai. An pek hna tikah zarh khat ca an pek hna tikah 149 si bawi te. 149 ya 149 149. Mami, kuya kai liu na ka zai la ma. Ka zai mur san si te zai te zong tha ten i chu ta le sak ta ve hau. I ready han la manga na kan je sun zai. Mur san si cha hau ti lu cha ko ko khat ta ka ko ka zai. Ai, mur san si kan chu ta ve la. Nan si he zeizat man khani dan in hlut na. Ah, tutan cu Pu Thawng Kian nih ting khat a kan hlut. Cun Pu Chan Hran nih ting khat a kan hlut. Carson Chin Baptist Church Youth Fellowship USA Sia Charlie te bu. Nih ting thum kan hlut. Fatin oxygen lei si lei tete le harsa tete bawmhnak le biakinn tiang sak in le ruak i tawl tiang khan kannih hi Hakha khuachung i ummi tete nih ṭuanvo kan lak hna i atu lio kan chairman Pu Chan Hram si i atu video kan zeih liomi hi Pu Chan Bik hi kan secretary si cun hika sister Nini hi kan treasurer si cun a dang kan sayama te hi a kan bawmtu le sibawi te hi kanmah member zong an si member lo zong an si ni tel kho cun kan pastor ah Sia Ceu Pu hi si i tite hin kum ruk hrawng kan kal cang. Cucun tukum ni mobile clinic an ti tu bantukin ai thawn khomi sibawi te zohnak si peknak kha kan thok i hi kan sibawi te hna thawng in nihin ni ah kan sayama te hna thawng kan tuah khawhmi si. Cun ramchung ramleng ummi hna nih anmah le an si khawh tawk an sian tawk si tete an kan hlut an kan cawkpiak i Taluk si pakhat man tel lo bak ti awk tluk in si ṭha lawng te zarhkhat ca lengmang pe kho ding in tuaktan a si i a dam deuh lo Chinmi cu sibawi te nih ca an ṭial pe Hakha sizung ah maw dangdang rat khawh ding tiang kan tuaktan a si i tutan ah Sakta khua i kan dawtmi a kan dawtu kan miphun hawi nan sinah kan hung phan kho ve le ngandamnak kan petu tak cu Bawi Jesuh Khrih si. Hika hin kan sibawi te kan sayama te kan dihlak a bawmtu lawnglawng kan si. Pathian kut ah kan ap lai i lunglawm tein innka nan kan on piak i nan kan cohlan le cungah kan i lawm. Cun tutan Rangoon lei zong in khual Joel Ling ti lengmang mi Muko editor pa hi amah hi si. I Hakha kan tlawn lio te si amah zong an ra tel kho ve i lunglawmnak nganpi kan nei i hi kan sayama te kan doctor te an si. Cun Haupi nih hin ma motor hna kan hmawng piak i kan i lawm taktak. I sayama te hi paruk sibawi te pathum he tutan ah kan rak ra kho. Kei zong hi Hakha Emmanuel Baptist Church ah pastor ṭuan lio mi ka si. I kei zong hi ka group ah ai tel ve mi ka si. Ka van zulh ve mi hna si. Le damnak cu Pathian nih kan pe hram ko seh. Cun kan sibawi te kan sayama te fimthiamnak vialte Bawipa nih hmang ko seh. Cun anmah le kanmah kan i pehtlaihnak zong fek chin ko seh ti kha kan thlacamnak a si. Hi thlacamnak ka nei lai i registration in ti ka zawn te hin min tete in van in lak hna la nan kum tiang nan ca ca te zong in pek hna le kha ca te khan cungah nan vun kai te lai i kan sayama te nih thi te in van tah hna lai. An van in tah dih hna in sibawi te pathum kha ihkhun pawng an ṭhu cia dih lai. Mah hnu cun kha kan sibawi te nih ai manh ning paoh kan in thlah hna lai. Nan van zoh hna lai kha ca te ca in ṭial piak pin nan van i ṭumpi lai ka te nan hong phan ṭhan lai i kan sayama te nih si in phawt hna lai. A din ning zong kha fel tein an in chimh hna lai i cu nitlak nan dih hlan lo kan in zoh hna lai. Cun kan dih in kan nih kan tlung te lai ti kha a tawi khawh chung in kan caan si seh law kan pastor te kan chat chairman te nih kan donnak cung kan i lawm tuk ti kha lawmhnak bia kan chim ta thlacam hna seh. Ka registration an tuahnak si. Nga ka pa atu bantukin nan khua rak ra in sibawi te he siama te he pastor te he kan rak timi zaw hna kan in zoh ah hin zeitin nan in luam maw an luam lo kan i lawm ko te hi khua in ka pa nang na tlaihmi hna zei tlal um ma Khrihfa lei in zeihmanh ka tlai lo. Cun uknak lei in uknak lei in zeihmanh tlai lo. Tlai lo te. Cun teh hi bantukin hmailei hna rak ra ṭhan ko si lo te nan duh hnga ma? Nan i lawm ma? Nan lungsi ma sibawi te hna nih nan zoh mi hna he? Kan lungsi kan i lawm. Nan i lawm ko te. Nan i lawm taktak ko te. Kan i lawm. Eh eh kha si lak ni zong nan i lawm ve. Ka pa atu bantukin sibawi te sayama te nan khua rak rat in kan rak in zohmi hna i nan lungsi maw nan i lawm maw? Kan i lawm. Nan i lawm tuk. Khuate cu phaisa nih ngeih lo si. Sibawi te hrimhrim hi miphun kan si ahcun kan ṭih hna. Bawi holh le kan thiam lo, kan dawtnak phun kha kan i chim thiam lo. Sibawi te hna nih an in zohmi hna hi tah nan lungsi ma? Si ko te. Lungsi te nih an in zoh ko na te nan lungsi ko te si ko si ko. Hi nu pin le ta rak ra kho si lo nan duh ti hnga ma duh ti hlah ma? Kan duh tuk kha ta. Si si. Te cu sizung zong kan ngei lo, sizung zong ah kan i hlat tawn i. Biacah. Rianṭuannak ah thazaang pek le biacah na kan duhmi. Ha thazaang pek cu ka fale atu zong nanmah kanmah lei khuate lei kap ahcun ha va tlawn kai lengmang kha kan duh nain a zeizong si a phaisa tete kha a hau i ti bantuk te nan rat zong ah hin kannih lei kan tuah khawhmi um lo si hi pari lawng te nan kan pek tikah pari si cu kha a har deuh fawn tung i tlawm tete tal hi cu siman tal hi cu Se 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 ka na lawm tuk. Tamaro. Kan tama ro si. Yang ten ba ma. Na ba ma yang te. Ba pa cang eh. Ya nuak liu ba pa cang ti chim cu. Sister cu hol kho ti lo. Sister cu sia pek nih motor rang me me mong piak he he a lung mit. Siang. Ma hi a ceu in camera a ceu bak na ceu ko ti he. Do deuh in ka rai ṭam cun hi ta tlangval do do in um an te. Special bak si he. Special. Cang. Amah he thong hnih le kum riat kum kua lio ah khan a fapa hi Benjamin kan ti i a kut zen nih a rak puah i cu ruangah Hakha sizung rak phanmi a si. Cu sizung a phanmi ahcun New Zealand nubu hna nih i thlopnak hnga ding caah an rak bawmhmi hna a si. A nu a si. Cu nih cun bia kan van halnak caah a si lai. Benjamin kha sizung um lio ah khan Hakha sizung um lio khan sau ma rak um. A sau um za ruk hrawng khin. Pakhat le cheu hrawng rak um. Sizung rak um lio khan kum zeizat dah si cu? Sizung kan um rak khan kum riat hrawng si. Ah, si. Atu cu a dam tuk cang ko lo ma rian a ṭuan kho dih ma zeitin dah si? A dam ko na khan a kuih kha rian ṭuan na kha kuih ṭing bang khin ca ko kho ti lo. Ah, si si si. Cucun sianginn ta kai ma? Sianginn kai duh lo kan luh cun a kai lo ka ti cu a catang ne kha duh ti lo ha. Awng le hma kan kan lah le kan ti zong khan awm le hma kha kan beh duh khun lo kan cin um ko. Ah, si tak tak. Atu ta zeidah a tuah khawh? Ati hi hi a tuah la um ko. Ah, si tak kum zeizat dah si cang cu tu hi? Ati hi kum hlei thum si. Ah, kum hlei thum si te. Nihin hi cu Hakha tlung ti kan theih. Hakha. Tini hi Hakha rau a fi ta. Mah lio i a rak in bawmtu hna kha New Zealand i Laimi Khrihfabu nubu hna an si. Anmah sinah khan lawmhnak bia ka khat ka hnih te vun kan chim piak la. Pakha si kan um lio caan khan ah nubu pe ne khan ah tangka ka kan bawm he. Tangka kan bawm na zong kha thong kui hrawng nubu ne thong kui hrawng he kha nubu hrawng kha thong kui hrawng kha kan bawm. Za kua a za khan ah a kan bawm le ba Pathian dawtnak thawng ka khan ah kan ma pha kha nan ngei lo ta khan ah a kan bawm na ba pau hi kan phun kan wa kan tuah kan thang kan tuah mi kan tuah leng vai ti khan ah a kan bawm na ting thum na som re suwa a hau pau a kan bawm mi pau ting thum na som re suwa ha kan phan mi hi ting ting thum ha som li hrawng khi kan phan ma cu a ta mi kha som li hrawng kha tang ri o ma cu sanga Pathian do na thawng Pathian nih a kan bawmh he Pathian dawtnak thawng ta cu tangka cu kan ma ngei lo ta cu ta a ti a dam ma kan can rai ha Pathian cu kan lung ai dawm he i Khrihfa hawikom unau thaw zong ah hi kan lung ai nuam ngaingai tami kha ka lung sung ka ruat tawn he a ti caan zong hin a ma hoi bia ta na he ti um hin a ka du na dan han he bia hi ka hau kho la ka du na dan he bia hi ka hau thiam lo ha lom na bia hi hau hi a tam caw ko na ta kai lom te le ta hi ca hau ol hai la an ma Pathian he Khrihfabu he hawi he bang na kan ba bawm lo ti ha tu ka fa kha cu si in phan ka fa hoi kho ong ha kha sala adam ong ha long kha ba sala Pathian a thawng he hawikom he minung he u nau thawng ta ti ka fa cu dam na a hmuh rai thil na a luat tami kha lunglawmnak tampi ka ngei. Nan cung zong a saumi nan cung le sama ti a bawmtu he sati a bawmtu cung zong na kan zohkhenhnak biatak kan nih nih nga nga bu bu a hei nan khi lunglawmnak bu khi kan hau thiam lo. Nan cung a dawtnak le ruinak zong a hei na kan ngei lo. Sakau hman cia hna cu na kan dawtnak he za na kan natnak na kan zohkhenhnak na kan kirvennak biatak Pathian tu nih nan umnak ah kim nan tuarnak ah kim cio tu kan thluachuahnak tu kha ta pe zungzal ko seh, ta pe zungzal ko seh timi kha cawm ka hau tu si. Kha kan i lawm tuk maw? Nan dam e kan i lawm. Siama ci hi hi saktai siama ci Suilen par si. Suilen tial a si. Kha na khua kan in tlawng i zeitin dah na kan mu ning sin naa lawm maw? Ka lawm tuk. Eh, ha, hika na umnak a sau cang ma? Kum khat deng si cang. Kum khat. Siangngakchia zat na ngei hna? Tukum kha cang kan chin tiang 170. Tukum hi cu 174 tiang si. Ting rih lo tu hi cu a pah sok pah. Siang tika sakta khua mi ni ta an in do ma. An ka dawt tuk. Eh, an dawt tuk ve lawm ve. Cun sakta na um sungah sakta khua ṭhanchonak ah naa tinhmi na vision pal na kan chim ko hnga ma? Ya, ka vision ni cu chet dih cang. Ta ha au chet chet on lang chet ka vision ni cu chet dih. Sai chet lio ku si tu. Ai si si a ni hin dang hal sungon chuan ni si. Ah, siangngakchia an ong lo tinak si te. Eh, thachiat ding si lo cu. Mi vialte kha zeihmanh si lo mi khi si cang. Ah, te hmai kum ah kha pawl kha nan chim ṭhan hna lai. Hmai kum tampi nan ong lai te ruahchannak kan nei. Cun hika kan rat tikah khuami kan zohkhenhnak hna ding ah hin zeidah cian pek na kan duhmi le hmailei zong ah ruahnak cheuh na kan duhmi kan rianṭuannak ah kan chim ve tuah. Ya, pian tiang zeitin um lo. A tling ti ka ruahnak ang mun a ṭha deuh tin ka ruat tuk ne ke zong. Si bantukin kha kan ton lio ah biahalnak ve na kan neih khawh caah kan i lawm. Ha. Ka mu ko editor pa kha kal ve. Si ku ti. အဲ့ဒါကောင်းတဲ့ပုံဖြစ်ပါလေဟိုတရားပြီးတော့လှုပ်နေလို့ ကြည့်ပါကျေကူတော့ငတ်အောင်လှုပ်ပလိုက်တယ် Atu hi kan rianṭuan hawi Reverend Thang Thai a si i anih hi Center Association ah AGS a kan ṭuan piak lio mi si. Pathian rian a ṭuan a sau ngai cang i sia tutan Health Concern Volunteer Group min in mobile clinic nan sin i kan rak theih zeitindah na kan hmuh ning si. Khuami nih dah zeitindah kan hmuh cun association GS pakhat dirhmun zong zeitindah na kan hmuh tikah tlawmte na kan chim kho ve hnga ma? A ruah kan rak theih lo ning bak hi si. Sibawi te an ra lai ti tikah hin zei kan ti lai bata zi lei maw siloah cianma zi lei maw ti zei ti zong kan fiang lo. Asinain atu volunteer group deuh nan si tikah hin kan ruah leng pin a hlei kan i lawm. Cun budget te hna zong si tikah um ciami si lo an ti. A tla chop bak in. A tla chop bak in rian chop in si tikah ram le miphun zawn ruah taktak in a ṭuanmi an si timi kha kan in hmuh hna i tampi kan har cu har ko lai. Kan ram chin i cu theih dihmi kha si ko i tampi Laimi caah Pathian nih thluachuah an pek hna ti nan tlun khawh timi tikah Pathian nih zong kan ti. Mah kan i lawm deuh hi Lai Jerusalem Baptist Church he kom in mu kan pastor nu Dot Khun biatak tein kan zohkhenh i hi nan mah um hlah usih tin a tlamtling hnga lo. Cun suidoi te siama suidoi te nih an hlutmi an sakpiakmi hna Nazari sianginn te si mah te kan kal ko kan i lawm ve. US ah ka kal ṭhan lai siama zong ka va chimh ve te lai. Si si si. Kan i lawm tuk. Nan pawngkam ah dawh tuk. Eh zeitindah a voi nga kan kalnak ah nan hmuh ning kan chim ko hnga ma? Hlat deuh rua kan ti. Nihin hi nan dihlak nakin a ha a khumh kho lomi um cu. Nan thei ma? A ha a khumh kho bak lomi um. Dok ko. Kung thu pakhat. Sia nuam sia. Bawipa sakta zongah Bawipa nihin ni ah na dawt na zaangfahnak Bawipa kan damnak lei Bawipa ṭhawnnak caan ṭha le i zohkhenhnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Bawipa hika kan phanh tikah Bawipa kan sibawi kan sayama te nangmah in na hman hna i Bawipa mizaw kan i zoh hnuah atu ah nangmah sinin thluachuah an hmuhmi laksawng an kan hrawmhmi Bawipa hmunkhat te kan ei cang hna lai. Bawipa hi kan ei tikah kan ngandamnak le nangmah kan i pehtlaihnak tirawl ṭha bik zongah thluachuahnak rak kan pe piak rak kan pek piak ṭhan. Bawipa kannih a eitu kan si. Bawipa thluachuah a pe khotu cu Bawipa nangmah na si i thluachuahnak Bawipa a kan petu Khrihfabu Bawipa nangmah nih thluachuahnak a than rak pe hna law Bawipa hi bantukin hmailei zongah chok a vakmi Bawipa a zohkhenh kho zungzalmi na fale an sinak lai in ca thla kan cam. Kan nunnak na sinah kan ap. Na Fapa Bawi Jesuh Khrih min hi laksawng hi rawl kan ei cang lai kan Pa kan Pathian. Amen. Voi thumnak sang, voi thumnak ste. Voi thumnak kha tado hika building building saknak ah voi hnihnak kha nipi ah kanmah chapel kha maka voi khatnak si. Zei lo ah khan nipi ah voi hnihnak atu voi thumnak si ko la cu. Zei lo mobile clinic kalnak mang. Mobile clinic kal mi cu. Na interview ko ti. Voi li mobile clinic mobile clinic kha voi li kan kal te. Voi li kan kal nang voi li na zu ro te. Oh, si mo. Ti lo. Sia cung voi thum tiang mobile clinic in kalnak ah na kan zulh le kan i lawm tuk. Atu ten sokta i mizaw na zohmi ah hin nei lung si maw? Cun zei bantuk mizaw zawtnak hi dah tam bik an si? Cun zei ruangah dah cu bantuk zawtnak cu a si khawh, a chuah khawh timi kha a tawifiannak tein nan chim kho hnga maw? Tu sakta kan ra he nuam cun nuam ngai. Ka khuapi zong si deuh i te. Ka khuapi pakhat si i atu a rami mizaw he van zoh ahcun mizaw cu a chu ca cu a tlawm deuh ka ti. Kan hnulei tlang khua na kan kal ahcun mizaw khi tam deuh an ra. Tu hi zei ruangah si cu kan thei deuh lo len te. Ruah sur ruang ruang si kho men. Khan an rami chungah khan thei deuh bak ah pawfah deuh khi an tam ko. Khi kal in mipi nih an kal ning bantuk an si ko. Pawfah cu a ruang khi tam tuk um ko nain khan khi tam deuh cu si kho men mi cu khi ril lei, pawpi lei, ma cun khi zei kan ti hnga khuh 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 maw kan ti kha chungchia chungchia kan kha khi bantuk a si lai tiah ka ruah. Cun a donghnak bik ah ummi cu khi number pali nak te ko maka cu kal lei kal lei zong maka lei sapa la la te maka ka hmuh deuh mi si. Ma cun zei ruang ti ahcun popi timi cu khi kan ei kan din mi khi deuh khi si deuh ko. Ma cun ril timi khi cu khi chim awk ṭha lo le ti din khi kan tlawm ruangah khan kan khi wanchuh phunphai khi bantuk khi a tam tiah ka ruah. Chungchia timi cu Laimi kan ti cu khi chungchia si kum si khi kan ding tawn lo bantuk khi si deuh lo te. Kal lei khi cu kan ti khi si rua dah ka ti. Makha ti ti tiah ka ruah ko thong dah thong dah tam deuh si makha ruangah si ko lo. A zual tukmi ti bantuk te um maw? Ka zohmi chungah cun a zual tuk ti cu khi khi pakhat tangmi cu khi thihri fah lei khi a um pah i khi thihri an cuainak ah si men la dah ka ti. Kha Laimi kan ti cu te makha ruangah khi thihri fah cu a um pah makha cu a fak tuk an ti tawn le a fah daihnak si cu kan pe. Cun teh atu nan zohmi hna a zual ma tukmi nan um hlei um lem lo an si ko cu si nan pekmi hna in teh an dam kho lai maw? Hakha lei rak rat in sizung lei hna kai dingmi sekhan hna i piah ṭhan dingmi ti bantukin a zawfakmi hna teh an um maw? Khan kan zohnak ah khan a fiang tukmi cu um lo. Kha bantuk he he an dam an dam sia cu poi lo. Si kan pekmi he a ziak tinak si. Makha nak leng in ummi pawl kha cu khi van ra si la thau sang na sang deuhmi check he a hau deuhmi um um pah ve ko. Hmailei zongah kan ṭhan lengmang kan i tim le na rian nei man ahcun rak zul ṭhan lengmang ko tiah. Kai lawm kai lawm kai lawm tuk ve. Atu he nan rian ṭuan he a thok pah hrawnghrang he. Na thok ka cu oxygen phungphai lawng si atu cu mizaw he biatak te a tonnak si kanmah ta kan nuam ngai te. Hi bantuk nan man nan tuah lo si cu kanmah lawng cu zeihmanh tuah khawh thil khi um lo. Cu ruak keimah zong kai lawm tuk ve. Hmai dia hi nak kau deuh cun mizaw ca khan a ṭha deuh chin lengmang tuah si law. Si si si. Atu kan rak ratnak hi Carson Chin Baptist Church an si. Mi Milwaukee Khrihfabu minam nih maw an ṭhut mi si tikah hin cun Pu Thawng Ken zong siseh atu Pu Chan Hram zong nih a kan ṭhut i rak ra kan si. Cu a kan ṭhut mi pawl sinah teh zeitin zei lawmhnak bia maw sila nangmah nih hmuh ning cun ni nupin le a herh ma herh lo hin mu kan rianṭuannak effect um ma um lo pal te. Siseh maka chim ka duh ngaimi si ve na ka halmi ka ka lawm ngai. Anmah nih a kan anmah lei in van zoh ahcun kanmah Chinmi khi tamnak bi a va um ko nain kha a kan dawt ti khi a fiang. Mah cun kanmah kan rianṭuannak hi zeitindah um ti ahcun khi Hakha um peng i Hakha mi ca kan ṭuan ahcun zeihmanh khi khi khuate lei va kal va kal tiang kan tuahmi khi anmah nih zong an lawmhpi ko la a herh tukmi zong si tiah ka hmuh. Mah cun khi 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 pakhat khat khi ka ruahmi cu khi a dam khawhmi khi zawtnak te hna va si sual sehlaw mah kha pakhat pahnih mizaw pawl kha kan rak rat ti lai i ṭha tein kan thlop khawh cu an nuam tuk la pehtlaihnak zong si ngandamnak lei kam ah khi sibawi pawl hrimhrim caah khan kan lawm tuk timi kha anmah cung zongah zei khoika mel Milwaukee Milwaukee ummi pawl Carson mino pawl ca zong khin tampi ka ngei timi kha chim ka duh. Si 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 na lawm tuk. Si. Tutan ah ruahlopi in mobile clinic te min kha kei ka hin sizung lei rian kan ṭuanpiaktu doctor le sayamah te le cun sizung pastor le cun ka lei committee upa kan sia le hna ruahlopi kan sinah nan rak phanh tikah hin a lawmh zia zong kan in thiam hna lo kan hmurka le kan thinlung zong nih a phanh lo tiang in kan i lawm timi te kha vun chim ta ka duh. I kan GS pa hin a ka chimh ko. Siapek kha va tong law zeitindah an tuah ning an tlun kal ning si lai ti zong kha va tong law ka ti. Makha ruah lo piin Hakha kha ka ra nain a lang si tikah ka tong manh ti lo si. Siapek kha. I HBA hna an si hnga maw? CBC hna an si hnga maw? Cun anmah Chiang i ṭhan lei an si hnga maw timi hna hi kanmah ruahnak in kan ruah sawhmi khi si. Asinain atu ti tanh tein phuaisi dang tein nan rak tuahmi si. Laimi cu hohmanh a rummi kan um lo i sifah bu tein le har bu tein miphun zawnruahnak taktak in nan ṭuan timi kan hmuh tikah tampi kan i lawm. I atu chinchin cu khuate lei hi Hakha rat le piah te hna hi kan ca har tuk. Laingka zong a um tuk lo. Senthang lei Laingka cu nan ummi khi si, rual khi si. Mizaw te hna cin ding cun si kho lo. Khi tluk in harmi kan si. Aa neih te meng 20 le meng hnih timi cu aa neih te mi si nain sizung kal i thawh te hna hi thih i thawh tluk in kan ruahmi si khuate lei ca cun. Kan ca har tukmi si. Asinain kanmah rat hau lo tein nanmah nan ra i thawng a thei ko nan a ra lomi zong cu um ko lai. Cun a thei lomi zong um lai. Khuate lei kan ti cu lo i riakmi hna zong kan um ve. A minung 160 leng tiang nan kan zoh i free tein sii zong nan kan pek tikah tampi kan i lawm. Kanmah nih cun nan ca zeihmanh kan tuah khawh lai lo. Ram le miphun caah rian a ṭuantu nan si caah hmailei nan rianṭuannak ah Bawipa tu nih thluachuahnak he lam in hruai ko hna seh timi kha lunglawmhnak bia ka chim kan duh i kanmah zong nih thlacamnak in kan in tonpi ve hna lai. I zei si hmanh ah hika nan rat tikah nanmah nih nan kan dawt tluk in kan hmurka zong in siseh, cun ṭhutdirnak zong in siseh, kan in zohkhenhnak zong ah tlamtlinnak tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw dawtnak in rian a ṭuanmi nan si caah kan tlamtlin lonak vialte zong kha kan ngaithiam hram ko u. Hmailei zongah ram le miphun caah ṭang chinchin ko timi te kha cah kan duh hna. Zeicahtiah kan cozah lawng zong a za lo. Luṭhuh vialte zong kha i bawmh kan herh caah khoika paoh si ko. A hlei tein kannih Laimi kan ca hrimhrim ahcun atu bantukin hei siizung nih le hlan hni lonak kan ti lai cu khua kan tam tuk i Chiang Mai ṭha zong um lonak khua kan tam tuk tikah a biapi tein nanmah hi kan in bochan ko hna lai. Pathian tu nih lam in hruai hna sehlaw ngan deuh in le ṭhawng deuh in rianṭuan khawh tu kha rak i zuam ko. Kanmah le kanmah tha kan i pe hna lai, kan i bawm hna lai timi te kha chim ka duhmi si. Kan sia te, kan doctor te, kan siamah te hna kan khua nan rat i hi bantuk in rian nan ṭuanmi hi cu khatlei cu nan hmai zong kan in khah hna lo. Sihmanhsehlaw zei si hmanh ah Bawipa mithmai zong hmun le ram le miphun dawtnak in nan ṭuan caah nan retheihnak vialte, nan dihheunak vialte cungah Bawipa nih thluachuah in pe ṭhan hna sehlaw kan khua kan ram nan ratnak ah nanmah lawng si loin kan ca sponsor ṭuantu hna an sin zong khan nanmah tu nih lawmhnak bia kan chimpiak ko. Khuami an i lawm tuk, an lung aa lawm tuk timi te kha nihin i sponsor ṭuanmi vialte cung zong khan lawmhnak bia chim kan duhmi si. Mi aa hmu balmi zong kan um, aa hmu bal lomi zong kan um sihmanhsehlaw ni ni ah hin an kan dawtu taktak an si. Ram le miphun a dawtu taktak an si timi hin kan in hmuh hna caah khua le Khrihfabu min in upatnak kan in pek hna. Kan in dawt khawh hna lo, nan caah kan tuah khawhmi um lo nain tampi upatnak kan in pek hna timi te kha a donghnak ah chim ta duh a si. Tampi ka lawm. Mah lei in bia kan chim ve lai. Nihin ni ah Pathian nih caan ṭha kan hong piak i kannih group le hika Sakta Bualfiang khuami hna Pathian thluachuah kan i hrawm khawhmi cungah Pathian sinah lunglawmhnak kan nei. Cun nan kan zohkhenhnak kan tlingtlak loin hi rawl nan kan peknak cungah kan i lawm hringhran. Pathian tu nih a let tampi thluachuahnak kan pe ko hna seh ti kha van chim ka duh. Cun nihin ni ah kan kan sibawi te kan sayamah te an fimthiamnak hi anmah ca lawng si loin hi bantukin zapi ca le hlei in khuate lei kan kalnak hi bantukin caan ṭha nan peknak cung zongah kan sibawi te kan sayamah te nan zapi cung zongah lunglawmhnak chim ka duh. Pathian nih kan group hi kan hman ve i hmailei zongah hi bantukin mah khua bantukin khuadang zongah kan hman chin khawh nakhnga Pathian sin zongah thlacamnak kan philh hlah u, kan bawm peng u timi te kha lunglawmhnak chim pan te cu ca kan duhmi hna si. Tampi lunglawmhnak kan ngei. Keimah nih ka khat te ka chim ta lai mu. Cuticun khuami ca thla cam ta lai i mah khawi in pastor pa nih maw pastor mi nih maw kan kirnak lei thla kan campiak hna lai. Cu khawh cun siangah sinah kan va leng ta ve lai i thlacamnak kan ngei ve lai i lawmhnak nan chimmi vialte kha kap in kaa hrawm. Hi siapa zong khuaruahhar pah lai siamah zong kannih hi zei ruang ah dah association min Baptist min zong kan ra theng lo, sizung min zong kan ra lo. Volunteer group pumpek kan rianṭuannak phun kan rat tikah kan focus deuhmi cu hi bantukin Khrihfabu hmang in kan kalmi hi kan sibawi te kan siamah te i an rian kha kan ralpi mi hna si. Hi ka va tlun khi kan theih ko. Sinain annih hi pastor te an zul ve hna ti kha annih caah sizung rianṭuan awk khan a ṭha tiah kan ruah ruangah hi Khrihfabu kan van i pehtlaih tikah ṭha tein kan nan rak nu le te misi aung nan kan zohkhenh nanmah i nan kan welcome ning nan rak timhtuah ruangah damnak rian Pathian nih a hlankan in a ṭuan ciami si. Hmailei zong kan i pehtlai lengmang hna lai. Health Concern Volunteer Group he rianṭuannak hmete si ko. Sihmanhsehlaw Hakha sizung ah herhbang tete nan neih si cun kan chaplain in sayamah Nini in kan sister Yang Ku le dang kan sibawi te tiang in cun Pu Chan Hrem kan theihmi si. Cun keimah zong kan hngalhmi kan si. Lian computer tu cu pa bik zong nan theih pengmi si. Nan chambaunak kan chambaunak cio kan i chim hna lai. Har tuk mi cun a tlawm te taktak te ka bawmhnak te zong kan nei ve. Ti bantuk cun anmah le an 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 tabawn in chiahnak zong tete ah a herhmi pawl an chim i kan sibawi te hna zong an fel te kan chim hna si ahcun tam tuk khi discount an kan pek ciami kan si i cucaah cun hmailei zong ah thla kan campi u. Cun i hmang u sih, i herh hna u sih ti zong kha van langhter kan duh. Nihin ah kan sayamachi zong kai kan rak hmuh khawh ve le kan lung aa lawm tuk. I kan hawi lawng si lo kan upatmi kan sayamah pakhat si. A rianṭuannak zongah pastor te le khuami nih fakpi in rak dirh ṭho ve u. A fale caan puan awng lo a lungrawk tuk i makha dawtnak a si a ṭha tuk tiah kan ruah ve. Hi thla kan campi ve lai hmailei cu awngmi zong an um te kho lai i Pathian tu nih thluachuahnak pe ve seh ti zong kha van langhter kan duh. Khuate lei sinah nursery ṭha tuk kan rak hmuh fawn. Hi. Hi tluk ṭha Nazari hi kan hmu bal sisai lo. Pathian nih lam in hruai chin lengmang ko hna seh ti te zong kha van chim ta ka duh i thla kan cam lai.